egameni lenkosi yami Yesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Igama lami ndingubusisiwe, amen. Surname yami ndinguKhethiwe, amen. Haleluya. NdingwabuTsolo, amen. Ndingumntwana kaThixo, ndathethelelwa izolo egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Zahlanjwa zizingqombela zinjengegazi zibomvu. Haleluya, haleluya. Kodwa uKristu wazihlamba zaba ngaphezu kwalo nekhephu. Haleluya, hallelujah. I am standing here right now with confidence. Hallelujah, hallelujah. And my confidence is in Christ. Hallelujah, hallelujah. Undenzela konke okuhle. Hallelujah, hallelujah. Ungumalosi olungileyo. Hallelujah. Uyayinakekela impilo yami. Hallelujah, hallelujah. Undenza ndilibale ngokudala. Hallelujah. Kodwa ndisuke ndibheke phambili. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Undithwele uThixo. Hallelujah, hallelujah. Ndisuka ebubini. Hallelujah, hallelujah. Ndingekho nto ndingayenzanga. Hallelujah, hallelujah. Ayikho into endingayenzanga. Hallelujah, hallelujah. Kodwa uThixo wandinyula. Amen, hallelujah. Kanti undinyulela icebo lakhe yena enguThixo. Hallelujah, hallelujah. I am working, hallelujah, in my purpose with Christ. Hallelujah, with confidence. Hallelujah, hallelujah. Because I know I have a backup elizulu. Hallelujah, hallelujah. Andisajonganga mntwini. Amen. Kodwa ndijonge kulo wabethelelwayo emnqamlezweni ngenxa yami. Hallelujah, hallelujah. Wazixolela izono zami zinjalo. Hallelujah. Kuhlala enhlizweni yami ukuthi ukuphila kwami, hallelujah, ayiseko kwami. Hallelujah. Kodwa kokukaKristu. Hallelujah. Izinto endifuna ukuzenza ndingazenzi. Hallelujah. Ngoba ndithwelwe nguKristu. Hallelujah. Ithi vuka inyama. Hallelujah, hallelujah. Ngoba itsalela kwekwalo. Amen, hallelujah. Umoya utsalela kwekwalo. Amen, hallelujah. Kodwa kuhlala into eyodwa. Hallelujah. Ukuba ndingumntwana kaKristu. Hallelujah, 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 hallelujah. So kuthethiwe apha bangcwele. Amen. Babe kuya ngokwami bingasevele kwanju. Amen, hallelujah, hallelujah. I'm just going to ndizonabisa nje izinto ezimbalwa. Amen, hallelujah. Because izolo ubhuti uthethile. Amen. Ethetha ngoba uThixo uyasikhethisa phakathi kokufa nokuphila. Amen. Aphinde the same God athi khetha ubomi. Amen, hallelujah, hallelujah. Waphinda usisi wathetha kule ndawo. Hallelujah. Into evele yaxazula inhliziyo yami. Amen, hallelujah. Uthi nina, hallelujah, hallelujah, siyayiqhawula into yoba nidlule kwizinto thina esidlule kuzo. Amen. Ngoba ndithe xa ndijonga, hallelujah, ndabona ukuthi thina sobathathu sime njengama-Israyeli. Hallelujah. Sithi bantu bomnqophiso omtsha. Hallelujah. Akuhanjwa kanje. Hallelujah. Ningahambi njengoba thina besihambile. Amen, hallelujah. Bantu bomnqophiso omtsha. Hallelujah, hallelujah. Kuhanjwa kanje ngoku. Hallelujah. Akho sidingo soba kudlulwe kwizinto thina esidlule kuzo. Amen. Ngoba nina azuzunenzela nto. Hallelujah. Ngoba nina zizawunibulala. Amen, hallelujah, hallelujah. Bantu bomnqophiso omtsha. Hallelujah. Akuhanjwa njengo-Israyeli. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hambela kude ku-Israyeli. Hallelujah, hallelujah. Hamba njengomntu womnqophiso omtsha. Hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah. Ndizoxelula nje something. Hallelujah. With him yalapha. Hallelujah. Hallelujah. If there's anything, hallelujah, that I know about uThixo, hallelujah, you cannot ukwazi ukumkhonza uThixo without intembeko nobunyulu. Amen. Hallelujah. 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 And if sizoba ngabantu abazohamba noThixo ngokuba sicinga siyamazi, hallelujah, hallelujah, sizoba nengxaki. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And ukuze ukwazi ukumoyika uThixo, hallelujah, funeka ube ngumuntu othandazayo. Amen. Umuntu ongathandaziyo akamoyika uThixo. Amen. Ngoba uThixo uzityhila emthandazweni. Amen. Hallelujah. Ukuze umoyike uva ukuthetha kwakhe ngawe emthandazweni, engathethi ngabanye abantu kodwa ethetha ngawe naye, utsho ukwazi ukumoyika uThixo. Amen. Awumoyika uThixo ngoba kume abantu phambi kwakho bakoyikisa. Amen. Okanye bathi uThixo uthe, okanye bathetha ngesihogo bathi isihogo sathi. No, ukuze umoyika uThixo, you need to be able ukuba ngumthandazi, uThixo ethetha nawe emthandazweni, utsho ukwazi ukumoyika. Ezinye izinto awuzenzi because of uzive ngabanye abantu. Ezinye izinto uzenza kuba uve emthandazweni. Zikhona izinto ozifumana emthandazweni ozasoze uzive kumiwe ngazo pha kuthethwa, because into yokholo okanye indaba yomthandazo, it is very secretive. Hallelujah. It is very sacred. Hallelujah. It is very intimate. Hallelujah. It is between wena noThixo. Amen. Hallelujah. Kukhona izinto uThixo ayishare nawe engasoze akwazi ukuyishare nabanye abantu. And ukuze uyazi ukuthi umephi noThixo, you need to be able ukuba ngumuntu othandazayo. Soze utye i7 days ungumzalwane okuba usitya from Monday to Monday. Soze, I'm telling you. Soze, so you can never. Uje 3 times a day. Uje 4 times. Umani snacka, uyadliwa. Kodwa ungumzalwane, you can never. And umthandazo onamandla ayingomthandazo wa public. Yabona la mthandazo uthandaza phakathi kwabantu benazo nezilwimi. Awukho powerful. Umthandazo powerful, umthandazo uthandaza nawe noThixo endlini. You set ixesha. Uthi mina nawe Thixo ngo8 siyahlangana. And uThixo, he respects time. When usithi Thixo nge8 siyahlangana, amazulu amangezinyawo athi this is 8 o'clock. Ubusi uyathandaza. Go and check ukuba ubusi udinga ntoni. Ufumaneke emthandazweni, akafumaneki kwenye indawo. Ungazizama zonke, uzithethe zonke izilwimi. Amen. Uzazi onke amavesi kote from Genesis to Revelation, uwazi Romans chapter 8 verse 9 wekuwabizi. But uyaleka emthandazweni, naloo nto uyithethayo ayenzi mahluko emntwini. Because into enamandla ngumthandazo, so that le nto ndiyithethayo ifike ibe nendawo yohlala kuwe ngoba ibethelelwe emthandazweni. Hallelujah. There's a reason why uJesu abafundi bakhe engazange abafundise ukushumayela, wabafundisa ukuthandaza.
thina we are a generation egqwethekileyo. Sishumayela kakhulu, sithandaza kancinci. Kanti amandla asemthandazweni, ngoba nalento uzayishumayela isemthandazweni. Ushumayela ntoni? Ntoni uzayithetha ungathandazi? Ngoba ubungqina bomuntu othandazayo uvese avula umlomo ukuba lo uyahlala noThixo, awu-aazi, ungqina izulu lingqina. Kaloku thina we are set apart from the world. So asizukwazi abantu xa besineka siyaneka, kuzidina zilapha, kuzisapha zilapha, kuzilunch zilapha, kuzibreakfast, hayi njani? Yabona ubulumko bekuthethwa ngawo, nalaa ngqondo bekuthethwa ngayo, ifunyanwa emthandazweni, ayifunyanwa kwi-lunch ne-breakfast, awusoze uzibhaqe, awuzifumana, uzoyifumana emthandazweni. And the day uzimotanisa nomthandazo is the day your voice changes, even your rhythm changes, even nendlela owenza ngayo changes. Yonke into yakho iyatshintsha the minute you start to pray, the minute you respect your time with God, then that is when we will see ukuthi uhamba noThixo, not ngamavesi. And ngenxa yoba ungathandazi, ucinga basithandazi. Futhi noba nobumile siyakuva uba awuthandazi. Ngoba umuntu othandazayo it becomes very sensitive. Awuthandazi xa ufuna wena. Uve wena uba ingathi I feel like my things are not working out for me. I think it's time for me to pray. Uye sosiya ne-situation. Uqala kancinci kuThixo. And la mamele yabona la vesi lithi fundani bukumkani bamazulu tanti. Zonke ezinye izinto ziyokulandelela. Mamela ke. Ela vesi alixoki. Because when ufuna ubunkulunkulu bukaNkulunkulu kuqala, amen, you do not have ukube newari loba ngomso uzotya ntoni, ngomso uzovuka ubheke phi for ukuya emsebenzini. You do not worry about anything, because when you seek ubuso bukaThixo, God starts to take care of ingxaki zakho. Because sidinga uba sibe ngabazalwane abathandazayo, sidinga ukombathiswa, because asikwazi uba ngabazalwane esingabo namhlanje abaze. Sidinga ukuthenga ingubo, utsho in the book of Revelation uthi sidinga ukuba sithenge ingubo kuye ukuze sinxibe ngoba size. Izasinceda ntoni into yoma phambi koThixo si-naked? Sidinga ukombathiswa, and the only way yokombathiswa is uba ube semthandazweni, not ube sentshumayelweni, not ube kwi-worship team ungathandazi, uthandaze. Asikakakhonza uThixo ngale ndlela esimkhonza ngayo. Ayenziwa lento siyenzayo kuThixo. Akakhonzwa kanje. Sithi ukuya kuThixo, uthi Thixo ndize, ndijonge ndizothenga ingubo uze undombathise, ndizothenga ingubo ukuze ufihle ubuze bam ngoba ndize. Mamela uThixo ufuna abantu abanjani. Do you remember ngexesha likaJoshua uThixo uyela umyalelo, amen, uthi mamelani nina nizojikeleza iJericho kayi-7. Those were not ordinary people. Ayingobantu nje, ngabantu uThixo abanyulileyo, ngabantu abehleliyo emthandazweni ukuze bakwazi ukugingqa eJerusalem, because ayingasozi ikwazi kuwa if uThixo wayengasebenzisanga abantu abanganxibanga. Kudingeka
size. Sidinga ukunxiba, sidinga ukunxiba, sidinga ukunxityiswa emthandazweni. Umthandazo into enxibisa umntu. uKristu uzakwazi ukuba udinga ntoni ukuve emthandazweni. Mamela lithini ilizwi likaThixo, lithi indalo iyanqwina ilindele ukutyhilwa koonyana bakaThixo. Bapho oonyana bakaThixo ngoba baze bafana nabantu bonke. Indalo iyanqwina ilindile kodwa aboonyana bakaThixo baze. We need to go back to the basics. Singayibambi esiqini ngoba sizobhunda. We need to go back to prayer. We need to go back to prayer. Soze uthandazulele ngecala every day like uthandazulele ngecala. Uthethe indaba imini yonke. Okuba uthethe indaba akho type yendaba ongazithethiyo. Xa ugqiba ngexesha lothandaza utsho uleli ngecala uhluthi umngqusho. Uhluthi uthandaza uleli ngecala. Ngophi lo mthandazo uzawuviwa uleli ngecala? Ngophi lo mthandazo uzawenza kuThixo oko utya i7 days wena oko usitya? Ngophi lo Thixo uza kumamela? Ngophi? One thing about uThixo uyamhlonipha umuntu othandazayo. If ufuna uhlonitshwa uThixo uzamthandaza. Kulapho ke ngokukwazi ukuziyisa. Noba abantu bathi bayazenza izinto. Ngenxa yoba mna ndiyazazi ngo-8 o'clock funeke ndijongene noThixo. Ndizawujongana njani noThixo ngo-8 after yonke le nto ndiyenzileyo? Ndizojongana njani noThixo ndigcwele ngithe gabha ezindabeni? uThixo makasincede. Amen. Amen. uThixo makasincede. Asincede ngomthandazo. Asombathise uThixo mthandazweni. Amen. Xa uphambi koThixo ungathandazi izinto zakho kodwa uthandaza inhliziyo kaThixo. Uthi Thixo ndilapha, uyandibona, uyayibona inhliziyo yami, ubumnyama obumbonde bugcwelisa inhliziyo yami kuzo zonke izinto. Qala ngenhliziyo yami, urenewishe ingqondo yami ukuze ndikwazi ukukukhonza, ngoba ndiyehluleka ukukukhonza ngenxa yenhliziyo yami nangenxa yengqondo yami. Thixo ndiqalele, susa ubumna ufake ubuwena, ndonyule kule nto endiyiyo undifake kuwe ukuze nditshintshe indlela endiyiyo, ngoba wena nguThixo otshintsha abantu. Into zokuqala ibezezokuqala ngoba uThixo ufuna abantu abazomkhonza ngobunyulu, abazomkhonza ngenyaniso, abazomkhonza ngentembeko. Akakwazi uhamba nathi uThixo sinje.
akazukwazi uhamba nathi sinje abantu beSundays akazukwazi uThixo uhamba ngabantu beSunday ngoba Sunday kudibana abantu ebebethandaze iveki yonke akudibana abantu abazoqala ekuqaleni kudibana abantu ebebedibene noThixo from Monday to Saturday not uba uzawuqala udibana noThixo on a Sunday ngophilo uThixo uzawudibana naye ngoba wakho wena umfuni ngoba kaloku ubumfuna ubuzamqala Monday sidibane nathi ke ngosonke Sunday sidibaniswe oThixo ngoThixo bethu oh amen sidibane lento yethu ebesiyenza from Monday to Saturday wena unoba uzosebenza ngokaba jonga ke badlalele ngathi uba kuthiwa kwathiwa bawa andikwazi noba uphe wavana uthi hayi nokuthandaze i5 minutes ayikho i5 minutes ngomzalwana so uzuyithandaze i5 minutes ngoba kwa izinto ezixake wena aziyo 5 minutes yeyiphi le 5 minutes uzothandaza ntoni ku5 minutes uthi uthandaze ububilisa inoodles xa zithi inoodles ziqe uyaphela umthandazo into lonto ayikho le ndaba yobesiqoya amavesi angenabukhona bukaThixo asizukwazi izawutshintsha we are breaking that as this generation akuzuphindwe kube khona abantu abanjalo abahamba nathi and unfortunately if you are not a friend of prayer that means uzowuhlaluze until uYesu adabule ngoba zikhona izinto ongazihoza uzive zithethwa but uThixo afuna ukuzithetha kuwe but awufumaneki uhluthu tempo Hallelujah. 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 Nobungcwele bukaThixo bufumaneke mthandazweni. In order for you to be able to live a holy life is when you have a prayerful life. Akukho kwandonga zizojeri zaseJericho ezizodilika zidilizwa ngumuntu ongambethanga. Yamvuthini Thixo kwi-Old Testament uthi kuGideon I need 300 men abazahamba bayokulwa and aba bantu they need to be in certain position for I be able to use them. Because anzokwazi ukubasebenzisa in any other position. This is the position I need them to be in order for me to be able to use them. Babe baninzi behamba noGideon wathi uThixo kuphungule because andizukwazi uhamba nabo ndifuna abantu abayi-100 and he was very specific ukuba ndibadinga kwi-position ethile. Kudingeka abantu abazoba ngoMaria waseMagadala kuzo zonke position that you can look at and you choose the lowest which is in his feet uhlale ezinyaweni zakhe bebhizi bexoxa
kodwa wena uthule uJehova akuphendulele ngoba uMaria wahlala ezinyaweni zikaJesu bathetha bathi ukuba oMatha uhlelele ntoni yena yedwa angamncedisi babe bethetha abanye ukuba ebengenoyisebenzisa le besingenoyisebenzisa lento sithengise ukuze kudle amahlwempu kodwa uMaria wathula wavala umlomo wahlala in his feet because the best position in Christ is to be in his feet, and to be in his feet you need to be prayerful so that uThixo azakwazi ukukulwela akakazukwazi ukukulwela uThixo mengezinyawo ze Jeremiah 42 verse 3 yedwa Fumene ngicela ifundi Jeremiah 42 verse 3 Ngicele undikhoyo uThixo wakho ukuba asityhilele indlela emasihambe ngayo nento emasiyenze Hallelujah There is something about each generation kaIsrael babedepende kakhulu emntwini in order for them to hear from God. And this is why it was easy for them ukuba babe ngabantu bezithixo. Because babengakwazi ukuziyela bona mathupha kuThixo. Kwakufuneka kube khona umuntu onyulwe nguThixo. uThixo lo muntu amngcolisa babeke phambi kwabo. So that bona bazomane besiya kuThixo. Bathi celela uThixo bamakuthi celela uThixo bamakuthi bona kwayiba into enzima kubo ukuba baziyele kuThixo kodwa uJesu yena ufika kwakhe ufike walikhazula ikhuselo from phezulu to ezantsi ukuze bonke abantu baziyele kuThixo akukho sidingo sokuba ucela abantu ukuba bakuthandazele uyaziyela wena mathupha kuThixo ngoba ikhuselo lakhazulwa you do not have an excuse of not to pray uyakwazi uthandaza xa awufuni singabantu abangayikhathalelanga into yothandaza asisekho kumnqophiso omdala sekumnqophiso omnje akho ndoda izoma ezokuthandazela yikho futhi kana ke personally I do not want uyaziyela kuThixo uyaziyela ngokwakho uyaziyela you do not need to be perfect in order for you to be able to pray so uzokwazi uthandaza ungathandazi
ukuze uthandaze funeka uthandaze. Umthandazo usemthandazweni. Nditsho kwizinto zonke ndithi Thixo ungandihlutha zonke izinto kodwa ungandihlutha ukuthandaza.